Inilah aku, si pemecah masalah yang tak pernah bersuara. Aku memang buta akan semua bahasa, tapi aku bisa bicara tanpa perlu berkata. Kalau boleh jujur, aku juga bingung kenapa Tuhan menghadirkanku di dunia. Mungkin untuk sekedar bertegur sapa dengan sesama makhluknya, khususnya manusia, makhluk yang katanya paling sempurna. Capek dah gue. Kerjaan banyak, gaji kecil. Belum kok udah lemburan. Tambah mampus aja gue. Mana gak dibayar lagi. Cicilan juga banyak. Selalu begini setiap harinya. Rumah. Ada saja keluhan yang kudengar dari para manusia. Kerjaan lu gimana pada? Ya gitu dah, Lev. Sama aja kayak lu. Tapi masih mending lu, Lev. Teman lu asik-asik semua. Kayak teman kantor gua. Ada kayak anjing. Oke sih kalau buat nongkrong. Tapi kalau udah pada urusan kerjaan, pada penjilat semua. Apalagi yang ini, suka sekali menilai sesamanya dengan penilaian yang buruk. Padahal, ia sama sekali tak tahu caranya menilai. Tapi seberat-beratnya masalah lu pada, lu masih ada yang nemenin kan? Masih ada yang ngajakin ngobrol. Masih ada yang nyemangatin lu. Ya minimal bikin lu senyum lah. Lah gua? Yang ini pun sama saja, selalu memandang kehidupan dari kacamatanya sendiri. Aku bingung, di mana letak kesempurnaan mereka? Bosen gue hidup gue ini terus. Pengen punya pacar yang punya perhatian ke gue. Hei, aku di sini. Aku punya solusi. Mari kita berjabat pendapat. Jadi gini men, masalah hidup orang itu beda-beda. Lo boleh ngeluh, capek, bingung, bosen dalam hidup lo. Ya wajar lah, namanya juga hidup. Asal jangan kelewatan, biarin aja dia lewat sebentar. Hidup itu kan punya aturan main. Yang mesti lo lakuin, cuman main cantik, terus lo menangin. Kalau lo kebanyakan ngeluh capek, bosen, bingung, gimana lo mau menang coba? Udah nikmatin aja. Udah yuk ke dalam aja yuk. Ada mau gue kerjain. Bentar. Yuk. Kalian harus bisa belajar dariku. Aku hitam, tapi bisa juga jadi putih. Aku pahit, tapi bisa juga jadi manis. Tergantung kita, mau memilih bahagia atau kecewa. Percayalah, semua ada di dalam dirimu.